Lumbu lu Edeni. Tala bonso bubela kikulu kimpiduhulu yulu na butoto. Yave Nzambi bukasala yulu na butoto. Abutoto haba kana mwa muchi umosiko. Pe buna ka kichichi kimosi kya meniniko. Ujambuti Yave Nzambi yakinokisi na mvula habutotoko. Yakuba kana muntu umosiko wasala zumbu. Konsi ntoyi mosi yejidukisanga mamba kusie butoto. Na yeji mwangisanga mamba azumbu dimvimba. Yave Nzambi ubonga fundufundu di butoto na ubumba muntu. Umufula mwela mumbombo. Na muntu uyiza ba umoyo. Yave Nzambi ukuna lumbu ku Edeni. Kundambusu yi esete. Utula koko muntu ukabumba. Yave Nzambi umenisa muzumbu miti mimumpila mumpila. Miba mintoko beni na mimbutu mimbote muja. Utula katikati jilumbu muti ukwehekanga luzingo. Na muti ukwehekanga nzayulu imisamu mimbote na mimbi. Dadi mosi itoni na ku Edeni. Mubodisanga lumbu na ikabana munzajiziya. Kumbu inzaji ntete pisoni ikwezunganga nsimvimba i Avila. Kunsibe yoyo kuwola, wola imbote. Na maka mansunga ba bedeliomi. Natadijintalu di onizi. Kumbu yinzadi nzole ni ihoni. Yawu ikwe zunganga nsimvimba ikusi. Kumbu nzadi ntatu ni tingeli. Yawu ihyoka kundambusu ya este i asuli. Nzadi ibiya ni efalata. Yave Nzambi ubonga muntu na umutula mulumbulu Edeni. Mwangi kasalanga lo na kakenganga lo. Yave Nzambi uhana ku muntu tumunu eyi. Engwa enda jamimbutu mimiti mimvimba ni mulumbu. Kansi ulendi jako mbutu zimuti. Ukwehekanga nzailu imisamu mimbote na mimbi. Udiambuti umana zidya ufwa wafwa. Yave Nzambi utati. Kabumboteko bakalaka bayandikaka. Nina musadila sadisi yaba bonso yandi bende na wa musadisanga. Yave Nzambi ubonga zumbu na ubumba bibulu bimvimba bimumpila mumpila na zinuni zimvimba zimumpila mumpila. Na utwala byoku muntu mutala wodika byetu misina. Mwanki mpisi kibulu kibana nkumbu ya muheka muntu. Una bakala uhana nkumbu kubibulu bimvimba bibwala kuzinuni zimvimba na kubibulu bimvimba bimpanda. Konsi yendi musi kabaka nsajisi ya musadisangako. Yave Nzambi ubwisa bakala tulo tumponji. Bukabwa tolo. Ukatula lubanzi lumusi boki ubwesa kanga musunya akibuka bekiokyo. Yave Nzambi usala mukento mu lubanzi belolo na unata mukento bewowo kubakala. Bakalabuka yena mukento bewowo utati. Ah, lelo mbeki muntu utominifanakana kihisi kibihisi byani na musunya umusunyani yandi mukento ba mutumisina mudyambuti munitu ibakala kafumini. Bihahoho bakala kafojisisa nzo yitatanji na ngujandi ukwenda ba na mukento andi peyaba bole bananba nituyimusi mukento na bakalandi baba mpene edi yena sananga nsoniko. Nyoka yivula madiela mehunina mubibulu bimpanda bimvimba bisala yave Nzambi. Yandi ufula mukento ti. Ukedi kati Nzambi uludikiriti. Lulendi jami mbutu mumvimba mimiti mimulumbu kwe. Mukento uvutula kunyoka ti. Lulendi jami mbutu mimiti mimvimba mimulumbu. Tansi mumbutu zimuti uha katikati lilumbu. Nzambi ututeliliti. Tulendi zidiako na tulendi zisimbako. Talatika bwako kufuatu afwa. Unanyoka uvutula kumukento ti. Kani lunafwako. Mujambu Nzambi zebiti ilumbu kilu na jamyo. Meso meno manazibuka na lunaba bonso Nzambi muzaba misamu mimbote na mimbi. Mukento uyenati mbutizimu bewowo tiba zimbote mudia na zintoko mutala na zimfunu muhana madiela. Nikabonga mbutu na udia yo. Mboki uheka mpeku bakala diandi ubanandi na yandi mpe udia yo. Untango ibajayo meso mau mazibuka babakulati ya umpene badi. Ni babonga makaya mamuti ufike na batunga mimvuatu na baluata mo muluketo bonso mulele. Muntango yinkokila ubayu wandinga yiyave Nzambi. Ubakwe yungingi mukati dilumbu. Una mukento na bakalandi painda swama hakati dimiti mimulumbu. Kansi yave Nzambi utumisa bakala na umufula ti. Wedi udie. Bakala uvutula ti. Nwilindinga kumulu mbokiti nyeni bunkuta mudiambuti mpeneniri ni aho wonswamini. Kuna yave Nzambi umufula ti. Nani wo ukuteri geye mpene udie. Gadidiri mbutu ina kukanikini mudie. Bakala uvutula ti. Ni mukente uwumbana. Umpeni mbutui mutibe wowo. Mpeni ndidiyo. Kuna yave Nzambi ufula mukento ti. Isididibwe. Mukento uvutula ti. Nyoka yimpunini. Ni haho ndidiri mbutu yimutibe wowo. Yave Nzambi nikatela nyoka ti. Kumenisa kwa kubo. Akati di bibulu bibikeke bimvimba. Na bibulu bibwala. Na bimpanda bimvimba. Ngayeni kusingidi. Mukweyendi mmoyo wakwe selimu kiningi. Na fundu di butoto wakwe diengi. Muluzingu lwaku lumvimba. Inatula kitantu hakati dyaku na mukento. Na hakati yinkunaku na nkunandi. Yandi wakukosu na mutu. Nangeye unamuta kukinkosoni kyandi. Oki yave Nzambi utela mukento ti. Kuwaba nazimi pasi zizingi watoma yena. Be mumpasi wabu tilabala bako. Mboki ntangu zimvimba tatu zako zatalisa kupakalako. Kasi yandi unakuyala. Yandi utela diaka bakala ti. Utambuli misamu mikuteri ni mukentu wako. Na budiri mbutu yimuti unakukanikini mudia utotobweka musingulu mudiambu diako. Mumpasi wabakila wobindia muluzingu lwako lumvimba. Utoto bunamenisa miti misende na bititi bimbi bikaka. Na unadia bima byamenanga muzinseke. Ni mukyufuta kyaku wabakilanga bindia byako. Na te wavutuka mubutoto. Udiambuti mubutoto ufuma. Kadingeye fundu. Na mufundu unavutuka. Bakala Adami uhana mukentu andi nkumbu Eva pangululu zingu. Mudiambuti yandi udi ngudi bantu bamvimba. Yave Nzambi utungila Adami na mukentu andi binkutu bimikanda mibibulu poki ubaluika bio. Una yave Nzambi utati. Wabu muntu weka bonso umusimu yetu. Uzaba misamu mimbote na mimbi. Ika tumukakila mubonga mbutu imuti ukwehekanga luzingu. Mwaki kalembolo yidya nasikila kuyamvu. Yave Nzambi ukuma muntu mulumbulu Edeni. Mwanki kenda kasala nseke mubutoto bukafuma. Ukamana kuma muntu mulumbulu Edeni. Yave Nzambi utula ankotolo ilumbu bakeluba bedizukisanga mbele yedilemanga tia muke banzila ikwe kwendanga kumuti ukwehekanga luzingu.